أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita nikmat iman dan juga nikmat Islam. Alhamdulillah. InsyaAllah hari ini saya akan berkongsi, saya bersama dengan saya, Ustaz saya Lina Jamin. Saya akan berkongsi tentang perempuan, adik-adik semua yang berkaitan dengan kita. Yaitu inspirasi bagaimanakah kita hendak menyempurnakan akhlak mulia kita. Semua orang mahukan akhlak yang mulia. Allahu Akbar. Semua orang mau. Ibu bapa kita mau supaya kita ini ada akhlak yang mulia. Tapi adakah kita tahu bagaimana hendak mencipta akhlak yang mulia ini? Bagaimana kita hendak mahukan akhlak yang mulia ini? Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Wahai sahabat semua. Kawan-kawan, sedap tak makan belacan? Siapa pernah makan belacan di sini? Belacan ni biasanya kalau di Kelantan ni makan budu. Belacan lah kan. Kalau di Sabah ni pun suka makan belacan. Di Sarawak makan belacan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh sekalian. Kawan-kawan semua, adik-adik semua ni suka makan belacan? Saya makan belacan. Budu kan, makan budu. Campur cecah limau, lada cili, lada cabai. Allahu Akbar, punya sedap. Kecah tu, makan ikan ayam, sedap. Apalagi kalau makan petai, lagi sedap. Sedap kan? Apatah lagi bila dimakan dengan nasi panas. Nasi panas. Lauk pauk, lauk yang sedap-sedap penyelerakan kita. Subhanallah. Ditambah pula dengan ulam. Tahu ulam? Ulam? Jadi ulam lah, ulam. Makan kan ulam. Ditambah pula dengan aroma belacan yang sememangnya menaikkan selera makan kita. Itulah kita manusia. Baca doa makan. Baca doa makan. Jangan lupa. Tidak baca doa makan macam mana? Allah. Jadi cara menyediakan sambal belacan tuan-tuan dan puan, dia mesti ada cara dia. Sebenarnya agak rumit lah nak buat belacan ni. Amat rumit. Kita cuma tahu makan belacan saja. Tapi cara nak buat belacan tu macam mana? Allahu Akbar walillahil hamd. Okey. Cara membuat belacan ni sebenarnya kita perlukan kesabaran, ketekunan, kesungguhan, i'tikad yang betul, i'tikad, mempunyai ilmu, mempunyai skill, mempunyai berapa masa, berapa hari, berapa jam nak ketuk belacan, ketuk ikan, ketuk udang, kan? Berapa jam berapa jag nak letak air, kepala udang, Allah Akbar. Cili, berapa cili, belacan, sedikit gula dan sedikit garam dengan perahan asam, limau manis. Limau manis, kan? Nipis, ditumbuk dengan lesung batu yang akhirnya menghasilkan belacan. Apa tajuk hari ini? Belacan. Ya, tajuk hari ini adalah belacan. Allah Akbar. Tuan-tuan, kita mengambil apa yang diperlukan, akhlak apa yang kita perlu gunakan untuk belacan. Allahu Akbar lillahil hamd. Maka tuan-tuan, adik-adik semua, marilah kita lihat, untuk menghasilkan belacan dia kena ada teknik yang hebat. Kaedah yang hebat. Lepas buat belacan tuan-tuan, kita hendak pasarkan pula. Macam mana nak memasarkan belacan? Kita nak tarik hati siapa? Bila saya pergi pasar raya, saya dapat belacan itu berada di satu sudut bersama dengan budu, kicap, apalagi garam dan sebagainya. Dia kena simpan di situ, memudahkan pelanggan untuk mendapat. Saya lah, kan? Tidakkah kawan-kawan terfikir? Kita guna otak untuk berfikir dengan bagus. Oh, sambal belacan ini rasanya apa? Pedas. Kan? Kalau kita makan pasti mata kita akan rasa akan merah dan kita perlu melawan rasa pedas tersebut. Lawan rasa pedas. Pedas kan? Pedas.
Mak, tolong pedas lah. Oh, saya punya budak tu. Tak kecil, 2 tahun. Suka makan makanan. Kali kali dia makan belacan, katanya. Kan? Takut dengan pedas rupanya budak kecil ni. Allah, termakan. Tapi bapak, mamanya, tak kisah. Pedas kah? Pedas. Taubat sambal belacan. Tak nak makan. Padahal esok dia jumpa ikan masin, makan juga. Oh, Allahu Akbar. Kan? Jadi kalau kita makan, pasti mata kita akan jadi merah nih kalau makan yang pedas nih. Subhanallah. Belacanan untuk melawan rasa pedas itu. Jadi lepas makan, pasti akan kita minum air sejuk. Tapi sebenarnya petua. Minum air, untuk mengubat pedas ini ialah kita minum air suam. Hilang terus pedasnya. Jadi selepas kita makan, tuan-tuan nak makan lagi kan? Taubat sambal belacan kan? Taubat sambal belacan lah pula. Allahu Akbar walillahil hamd. La haula wala quwata illa billahil azim. Untuk apa minum air itu? Untuk kurangkan rasa pedas. Adakah kita akan menyesal dengan tindakan kita tadi makan sambal belacan yang pedas? Tidak. Kalau tanya dengan saya, tidak. Esok makan lagi. Petang hari ini makan. Malam pun makan. Subuh nak makanan. Jadi kita tahu bahwa kesan makan sambal belacan itu ialah yang sakitnya, yang pedasnya rasa lidah. Dan rasa pedas. Adakah kita punya tangan rasa pedas? Tidak. Telinga rasa pedas? Tidak. Kaki rasa pedas? Perut yang rasa pedas. Lidah pedas, perut pun rajik mual-mual. Jadi akal kita, tuan-tuan, ini kita sudah memberikan peringatan. Akal telah memberikan peringatan kepada kita supaya kalau makan sambal belacan itu pedas, sakit perut. Tetapi kita tetap makan. Karena apa? Nafsu makan kita itu. Dahlah, sudah tahu pedas, tapi kenapa kita makan lagi? Nafsu. Jadi nafsu itu telah mengalihkan bahwa nafsu dalam diri kita itu telah mengatakan bahwa nafsu itu kan, bila kita makan je. Kata nafsu, jahatnya nafsu ini. Kan? Sebab dia pedas, dia sedap padahal dia pedas. Jadi begitulah keadaan tuan-tuan dalam keadaan dengan dosa dan maksiat kita ini. Dosa dan maksiat kita ini kerana nafsu. Kan? Kita semua tahu bahwa dengan membuat maksiat, membuat dosa itu adalah akan dihukum dengan balasan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Betul? Betul kan? Betul. Mari kita lihat di television. Macam-macam lakonan, macam-macam berita mengatakan tentang perbuatan-perbuatan maksiat dan dosa. Pihak berwajib tangkap. Tapi esok petang ni ada berita. Pagi ada berita. Pukul 10 ada berita, pukul 12 ada berita. Semua berita tentang akhlak. Allahu Akbar. Akhlak, berkaitan dengan akhlak. Semuanya tentang dosa dan maksiat. Tetapi tuan-tuan tetap akan diulang. Why? Tenang je jawapan dia. Akhir zaman. Allahu Akbar. Itu jawapan apa? Itu bukan jawapan itu sebenarnya. Jawapan dia lah kita kena ada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. I'tiqad dengan Allah Subhanahu wa taala. I'tiqad Allah itu Tuhan kita. Allah bagi tahu jangan buat dosa dan maksiat. Ikut. Tapi nafsu yang suruh tu. Iman mengatakan jangan. Allahu Akbar walillahil hamd. Subhanallah. Lah, lihat gunung ini. Ini kan gunungnya. Ini. Gunung tuan-tuan. Dia yang saya apa ni? Dia punya matahari ni sebelah belakangan dia, tapi dia dilindungi oleh sebiji bukit yang tiang kuning di atas tu. Bawah tu gelap. Subhanallah. Itulah disebut dalam Al-Quran bahwa akan ada bayang-bayang tuan-tuan. Bayang-bayang itu wujud apabila cahaya dan ada yang
yang apa bayang-bayang itu di belakang. Belakang ini badan, cahaya, belakang itu bayang-bayang. Pun bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dipaksa ataupun sama ada suka ataupun dipaksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti dalam Al-Qur'an. Tetap bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu rupanya rahmatullah sekalian, kita sambung lagi lah. Itu iklan tadi, iklan gunung. Jadi kita sadar teman-teman bahwa menonton film-film yang porno ini adalah hukumnya dan boleh menjerumuskan diri ke lembah maksiat, ke lembah tahu lembah. Satu tempat yang mana di tempat itu ada air, lembah, ada hutan dan sebagainya. Tapi dalam bahasa lembah ini satu tempat yang mana lembah, kalau lembah maksiat saja di dalam situ. Satu tempat yang penuh dengan perbuatan-perbuatan yang asik. Lembah apa lagi? Ke lembah surga. Mananya di satu lembah itu semuanya orang-orang yang bagus. Tapi tuan-tuan, apabila masuk ke dalam lembah maksiat ini, namun kita tetap ada yang menontonnya video-video porno ini, Allahu Akbar, secara senyap. Tanpa pengetahuan ibu dan bapak. Kita juga tahu bahwa mengambil hak orang lain itu adalah dosa. Mencuri barang lain itu orang itu adalah haram, berdosa. Saya sekarang ini bercakap di TV ya. Ingat betul, di TV ini. Ingat, siaran langsung ini. Siaran langsung sekarang ini. TV. Kemudian mencuri barang-barang, merompak harta orang lain tanpa hak. Dia adalah hukumnya adalah berdosa dan haram. Berdosa dan haram bagi Allah Subhanahu wa taala. Namun kadang-kadang kita ketepikan semua perkara perasaan berdosa, membuat maksiat itu akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala karena teman-teman hendak memuaskan hati, ikut hati mati. Karena ingin memuaskan nafsu. Nafsu ini diceritakan teman-teman, apabila Allah Subhanahu wa taala mengambil nafsu ini kan ambil nafsu, panggil depan Allah, wahai nafsu, kau siapa? Wahai nafsu, siapa saya? Kata Allah Subhanahu wa taala. Nafsu bagi tahu, engkau sombongnya nafsu ni di depan Allah Subhanahu wa taala. Engkau, katanya. Tapi kalau roh ada dua perkara yang diceritakan oleh para ulama. Roh, kul min amri rabbi. Oleh roh, orang-orang Yahudi, tuan-tuan dan puan, ingin bertanya kepada Nabi Muhammad SAW berkaitan dengan roh. Apa roh ini? Orang Yahudi datang kepada Rasulullah. Kalau kau ini benar-benar Rasul, terangkan kepada kami tentang roh. Kemudian Rasulullah beritahu, wahyu dari Allah SWT datang. Qul roh min amri rabbi. Katakanlah wahai Muhammad, roh itu jangan kau jawab. Roh itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Kamu tidak akan tahu tentang roh ini melainkan sedikit je. Karena kalau roh ini tuan-tuan dikisahkan. Bila Allah Subhanahu wa taala menciptakan roh, maka Allah pun bagi roh. Roh, sini kau. Allah panggil lah. Siapa saya? Roh bagi tahu. Apa dia bagi tahu? Engkaulah Tuhanku, kata roh. Roh ke akal. Gitulah. Subhanallah. Maka Allah menciptakan nafsu. Nafsu ini Allah masukkan kepada binatang, kepada manusia, nafsu. Dalam diri manusia ini ada roh. Ada roh. Allah beritahu roh yang tadi itu. Roh. Siapakah aku ini? Kata Allah SWT kepada roh. Roh bagi tahu, engkaulah Tuhanku. Like je kan. Roh ni okey je. Tapi kalau nafsu, Allah ciptakan nafsu, kemudian nafsu itu diciptakan Allah SWT, diletakkan di depan. Siapa aku? Nafsu bagi tahu, dia tidak mengakui bahawa Allah lah Tuhan dia. Dia bukan macam roh tadi. Allah ambil roh ini, nafsu ini masukkan dalam api neraka. Tahu tu roh, itu nafsu. Keluar kembali. Tanya lagi. Siapa aku ini? Kata Allah kepada nafsu tadi.
Katanya, engkau lah, aku. Woi, sombong punya nafsu. Allah ambil nafsu, kamu masuk api neraka lagi. 3 kali. Pas yang ketiga keluarkan, Allah tanya lagi, wahai nafsu, aku ini siapa? Kata Allah. Ada beberapa kali masuk api neraka Allah SWT. Disiksa-siksaan, baru begitu. Engkau lah Tuhanku. Baru mengaku mencari. Itulah cerita nafsu nih. Astagfirullahaladzim, nafsu kan. Roh sekali tanya aja oleh Allah SWT, terus mengaku Allah itu Tuhan. Ini nafsu ya Allah. Jadi adik-adik yang dirahmati Allah sekalian, dari sini ya, kenapakah dosa-dosa maksiat itu dilakukan? Karena hendak memuaskan nafsu diri kita sebagai manusia ini. Diketepikan pula itu akal. Allahu Akbar. Jadi walaupun kita yakin atau tahu apakah kesan yang akan terjadi selepasnya pun tetap dibuat karena nafsu. Patah lagi tuan-tuan, syaitan, iblis berada di sisi kita. Iblis boleh membisik. Iblis ini boleh membisikkan dalam hati kita ini. Iblis bagaimana liciknya syaitan ini. Orang-orang yang beribadah kepada Allah SWT, orang pergi masjid kan, orang pergi masjid ini kan kita tengok, ya Allah bagusnya orang pergi masjid ini. Di masjid tuan-tuan, menyembah Allah, salat, sembah Allah. Tapi setan masuk pada diri orang yang pergi surau itu. Dibilang, ada orang tengok saya lah. Riak pula, ada orang tengok saya lah, saya nak pergi surau, saya nak pergi salat lah. Angkat takbir, Allahu Akbar. Ada orang tengok saya lah, salat. Orang ajar punya setan kan. Itulah setan. Kita kena tahu apa kita punya musuh. Iblis bagi tahu, aduwwum mubin. Musuh aku yang paling jelas adalah manusia, kata iblis. Jadi musuh kita ini, musuh manusia adalah setan dan iblis. Dia akan menyesatkan kita. Setan ini sebenarnya bila masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, dalam surah dalam Al-Qur'an lah. Apabila berlakunya habis sudah hari kiamat, penghisaban, dan manusia dan iblis itu berada di dalam api neraka. Iblis kita boleh nampak masa dia dalam api neraka sudah itu. Kan? Manusia pun ada di situ yang kufur kepada Allah SWT. Yang dulu datang para nabi, hendaklah kamu sembah Allah, tidak mau ikut. Lepas itu hendaklah kamu berakhlak baik, tidak mau ikut. Masuklah neraka orang-orang begini. Maka setan pun di situ. Setan dikisahkan dalam Al-Quran. Masa itu kan, dia pun berbicara dalam keadaan sambil disiksa lah dalam neraka itu. Setan, iblis, dulu kau telah berjanji kepadaku bahwa kalau saya buat begini, saya ikut jauh, saya akan dapat berjaya. Iblis itu manusia cakap kepada iblis. Iblis begitu apa? Yalah, memang aku berjanji kepada kamu, tetapi aku ini tidak akan menepati janji kamu. Disebut dalam Al-Quran. Subhanallah kan. Kenapa dia buat? Karena nafsu ammarah. Nafsu mau jadi kuat di dunia ini. Dunia ini sementara, kita pun sudah tahu sementara. Tapi kenapa membuat dosa dan maksiat? Karena nafsu. Kan. Teman-teman yang terus sekalian, kita baca lagi lah. Seolah-olah kita ini menganggap dosa dan maksiat itu perkara biasa saja. Teman-teman, akan jadi minuman alkohol ini. Dalam Islam alkohol ini haram kan? Haram. Sebab dia akan menghilangkan kita punya otak pemikiran yang waras nanti. Bahkan, coba lihat orang yang sudah mabuk nih. Apa dia buat? Hilang pemikiran waras di teman-teman. Aduh, kan? Sudah tahu pun. Apalagi? Mencuri, merompak, merasuah, menerima rasuah, tidak taat kepada undang-undang jalan raya. Kan? Kita laju 80, 90, dia pula 200, 300. Laju dan tunjuk lawan undang-undang. Semua itu kita tahu. Semua kita tahu apa kesan dia. Namun apabila sudah buat, ditangkap, baru menyesal. Ketawa iblis. Setan pun ketawa, menyesalan. Jadi pada masa itu orang yang paling hebat, paling bagus, orang yang paling banyak masuk surga ialah orang yang paling banyak bertaubat.
orang yang banyak dosa lah orang yang paling banyak masuk surga. Kan? Di dalam surga itu perempuan adalah orang-orang paling ramai orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yalah di dunia ini kita mana tahu kita kan dosa banyak dibuat, maka sampai satu masa kita meminta Allah, ya Allah, bertaubat. Taubatlah. Maka air mata yang keluar daripada mata kita itulah penyesalan itulah yang akan menyebabkan kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Oh, 20 menit sudah bercakap baru mukadimah. Jadi siapakah yang mengampunkan dosa kita ini? Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya tuan-tuan yang tidak semudah itu. Kita semua tahu Allah Subhanahu wa taala ini Ghafurun, Maha Pengampun, Afuun, Maha Pemaaf, Maha Pemberi, Maha Kaya, Ghaniyun. Allahu Akbar. Mohonlah pada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi kawan-kawan yang rahmat sekalian dan juga anak-anak di sekolah, Allah itu Maha Pengampun dan menerima taubat kita. Tapi jika kita sentiasa mengulanginya tanpa ada rasa penyesalan yang sebenar, adakah Allah menerima taubat kita? Buat tapi buat tobat. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-8, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbakum ayyukaffiru ankum sayyi'atikum wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah bagi kita masih di sini dalam surah Tahrim ayat yang ke-8. Lihat betul ya. Wahai orang-orang yang beriman, maksud dia. Kan? Bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat nasuha. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menghapuskan kesalahan-kesalahan kamu dan memasukkan kamu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Pak? Itu jadi rekan-rekan anak-anak murid semua yang di sekolah sekalian, yang anak murid semua yang orang-orang melihat kepada nasihat agama ini, ya, perkongsian agama ini, ingat Allah telah berjanji, wahai orang-orang yang beriman. Allah beritahu, wahai orang-orang yang beriman. Orang beriman ini tuan-tuan, dia kena Islam dulu baru jadi beriman. Dia kan ada rukun Islam dulu, kan baru dia boleh jadi beriman. Macam mana dengan syahadah? Syahadu an la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau tanpa ada syahadah, macam mana dia hendak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan lepas itu dia kena yakin adanya malaikat. Kan? Kena yakin malaikat yang wajib diingat, yang kita ialah 10 kan, belajar di sekolah rendah 10 kan. Malaikat ini ribu-ribu. Satu manusia jin ini ada 90. Malaikat ada 90 pula. 9 dan malaikat ada 90 dia punya nisbah. Sekarang manusia ada 7 juta billion. 7 billion. Maknanya kalau 1 billion manusia, maknanya jin ada 9 billion. Malaikat ada 90 billion. Mereka adalah manusia penduduk bumi. Malaikat penduduk langit. Nah, langit kan. Langit dan perempuan. Malaikat ini bersayap. Boleh terbang. Tiada nafsu. Dan bayangkanlah tuan yang perempuan yang rahmatullah sekalian. Allah bagi tahu di sini, kalau kita hendak bertaubat, ada dosa, hendaklah kita bertaubat betul. Supaya tidak ulangi. Taubatan nasuha. Yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Tuhan kamu la'allakum apa ni dia beritahu sini? Asa rabbakum, semoga Allah mengampunkan. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan, menghapuskan dosa-dosa yang telah dilakukan. Allah Maha Pengampun, tuan dan puan yang rahmat sekalian. Kesalahan kita yang buat Allah akan ampun. Dan kalau setakat kita terambil makan, lapar sangat kan? Alhamdulillah, syukur. Dimaafkan. Allah innahu afun karim. Dan Allah akan masukkan orang-orang yang sudah dimaafkan, sudah diampunkan dosa itu, kata Allah SWT. Ini beriman, orang beriman nih. Maksudnya, ya ayyuhalladzina amanu. Orang beriman. Orang beriman, dia mesti syaratnya orang beriman. Yakin adanya Allah, yakin adanya malaikat, yakin adanya kitab, yakin dengan kitab-kitab yang turunkan, mengamalkan
apa yang disuruh oleh Al-Quran, kan? Yakin dengan para rasul dan para nabi, apa yang diorang sampaikan, kita ikut. Yakin dengan hari kiamat pasti berlaku. Kiamat besar belum lagi, kiamat kecil itu sudah berlaku, yaitu kematian, setiap kematian manusia. Itulah kiamat kecil. Dan ingat, yakin kepada qada dan pada Allah SWT. Kalau Anda dilahirkan hitam, itu qada. Qadar. Dah memang qada. Ini entar mau bedah untuk jadi orang putih. Allahu Akbar. Tidak masalah. Kita boleh berusaha. Kita boleh mohon kepada Allah SWT. Doa kepada Allah SWT. Takdir dan doa itu sentiasa beriringan. Beriringan. Apabila takdir itu mengatakan bahwa kita jadi miskin, kita berdoa, ya Allah, berikan saya kekayaan. Allah akan hapuskan kemiskinan, tukar dengan takdir itu. Karena ada doa maknanya doa itu yang akan menghalang terjadinya qada yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Saya, perkahwinan kita, tuan-tuan, kita berkahwin dengan si Anu. Sudah Allah janjikan, sudah kasih takdir. Kita berdoa, ya Allah, kawinkanlah saya kepada si Anu. Allah makbulkan. Untungnya kalau orang berdoa ini, tuan-tuan. Biasakan dengan doa para nabi banyakkan. Dan orang beriman, tuan-tuan, hanyalah orang-orang beriman ini hanya orang bertaubat. Janganlah mengharapkan orang-orang yang tidak beriman ini bertaubat. Nehihi. Pandai pula cakap. Apa ini bahasa Pakistan? Bahasa apa Hindustan? Hindustan, film Hindustan. Nehi katanya. Allah. Dan setelah bertaubat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, taubat kita ini taubat nasihat. Mengalir air mata kita, tuan-tuan, ya Allah, aku hari ini tak bersedekah. Sedekah 10 sen, 20 sen, 30 sen. Sekarang mudah untuk bersedekah. Kita pun nangis, kita ada dosa, ya Allah, nangis. Orang beriman ini Allah beritahu, kamu masuk surga, masuklah di surga tuh, masuklah surga. Orang yang berpuasa, tuan-tuan, melapa 1 bulan menahan makan dan minum ini 1 bulan. Allah sudah sediakan untuk mereka ini jalan, pintu di surga. Nama dia pintu Rayyan. Sini yang berpuasa sini masuk pintu Rayyan. Nah, masuk lagi situ. Oke kan, kita kena berpuasa bulan Ramadan, masuk lagi tadi pintu Rayyan. Kita mohonlah pada bulan puasa, ya Allah, masuklah ke dalam surga. Memang dalam surga, memang itu dalam bulan Ramadan orang-orang beriman sentiasa berdoa masuk surga. Yang mana kata Allah, di dalam surga itu ada sungai-sungai. Macam-macam jenis sungai yang mengalir. Dan di bumi ini kan, saya belajar geografi. Geografi saya nih, masa SPM E, masa UPSR pun E. Mana ada UPSR E kan? PMR, dulu PMR lah. Sekarang PT3, itu pun sudah masuk. Sudah di mansuh lah. PT3 nih. Masa PMR dulu E. SPM pun E. Cuma saya belajar SMG ya. Aktif kan, SMG ya. Belajar syariah, banyak belajar. Ambil syariah. Apa lagi? Ambil bahasa Arab, syariah, agama lah, jangan agama kan. Pas ambil aktif lagi. Mata pelajaran. Banyak. Ambil gimmick. Allahu Akbar. Banyak kan. Itulah sahabat perempuan. Bila saya pergi Indonesia Melaya, saya ambil geografi politik. Boleh. Walaupun saya di Akademi Islam, saya ambil geografi politik. Saya belajar tentang geografi. Kawan-kawan saya di geografi ramai kan. Fakultas sastra. Geografi. Fakultas sastra. Geografi ini Allah Akbar. Apa sudah? Tahun tinggalkan universiti. Masa sarjana itu. Pensyarah pun dia beritahu ini. Apa tuh? Sekarang jadi guru, boleh mengajar apa-apapun. Subjek yang salah. Maka sungai-sungai tuan, kata saya punya cikgu geografi dulu, sungai ini dibentuk dari apa? Bagaimanakah sungai-sungai ini boleh terbina? Bagaimanakah delta sungai ini terbina? Apakah yang dibawa daripada atas gunung itu turun ke delta ini? Apakah terjadi kepada delta? Diam saja. Saya belajar geografi, tahu sangat apa yang ada di situ. Maka teman-teman, dalam surga, dalam Al-Quran disebut tentang anhar. Anhar ini sungai. Nahrun ini satu sungai.
dan nahrani dua sungai. Ini al-anhar kata Allah. Min tahtihal anhar. Kita punya rumah di istana di surga nanti. Kita lihat cobalah tengok di belakang ini kan. Belakang itu adalah gunung. Ini baru sedikit yang kita tengok. Di dalam surga ini 7 kali ganda lebih besar daripada bumi ini. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. 7 kali bumi ini besar kan? 7 kali ganda bumi ini. Itulah kita punya. Dan di dalam sana ada surga. Di dalam surga itu ada pokok-pokok rendang. Baca dalam surah Al-Waqiah. Disebut juga tentang sungai. Disebut juga tentang bidadari. Nurul Ain. Nurul Ain. Apa itu Nurul Ain? Cahaya mata. Surga, itulah bidadari surga. Subhanallah. Diceritakan tentang, ini baru Allah cerita pasal sungai. Sungai di surga ada sungai arak. Arak. Kalau minum arak ini mabuk kan di dunia. Mana ada. Di surga teman-teman. Satu kelebihan kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ini ialah orang-orang beriman teman-teman tidak minum arak di dunia ini. Sebab dia akan mengganggu kita punya pemikiran, akal. Tapi Allah akan bagi masa di surga nanti jenis arak minuman dia. Yang mana arak ini teman-teman dia pastinya tidak akan memabukkan. Tanyalah kepada orang yang minum arak. Adakah dia mabuk? Mabuk. Tapi mabuk itu sakit. Kalau di orang bagi tahu apa itu kalau kalapik dibilang kan, kalau bahasa dusun lah kalapik, bagutan, sakit teman-teman. Susah mau bangun itu. Susah mau bangun itu barang. Kan orang-orang dulu suka minum arak kan, suka minum tapai kan. Mabuk, sakit badan, pening kepala pun ada. Apalagi kerja pun tidak lengkap. Tapi itulah yang dibuat oleh orang di muka bumi. Di surga ada itu. Sungai madu. Ada sungai madu kan. Madu. Kalau saya di rumah wajib tuh ada madu tuh. Manis. Di surga 100 kali ganda manis. Allahu alam lah mana sih. Itu 100 kan. Tapi Allahu alam. Sebab di surga itu makin lama makin sedap. Kita ini di dunia ini berlaku makanan-makanan yang basi lah. Allahu Akbar kan. Oke. Itu ayat surah Tahrim tadi. Jadi kawan-kawan, rekan-rekan, adik-adik semua yang di rumah ini, ingat bahwa jika kita sudah kerap melakukan dosa, terlalu kerap maknanya selalu. Hari ini buat dosa, besok dosa saja. Adakah Allah ampunkan dosa kita? Yes. Allah akan ampunkan. Allah Maha Pengampun. Buat maksiat hari-hari buat maksiat, teman-teman. Adakah Allah ampunkan? Yes, Allah akan ampunkan. Ada satu kisah dulu. Ada seorang masa di Arab dulu kan. Di Arab, tonton dululah. Orang ini telah datang kepada seorang ulama. Ulama kan. Dia telah membunuh 99 orang. Kan pengempuran dia. Kemudian dia jumpa dengan seorang, dia sampai taubat ini, mau bertobat. Sampai satu orang dia tanya, adakah Allah mengampunkan dosa saya? Dia telah membunuh 99 orang dengan pedang ini. Orang yang dia tanya itu dia beritahu, tidak akan ampunkan. Dia bunuh orang 100 orang. Astagfirullah. Kan? Kemudian dia jalan lagi jumpa dengan ulama. Dia tanya lagi, adakah Allah 100 orang saya sudah bunuh nih? Adakah Allah akan ampunkan? Dia beritahu, yes. Allah akan ampunkan dosa kau walaupun dosa kau ini terlampau banyak sepenuh dunia ini. Dengan syarat taubatan nasuh. Habis dia pun orang ini pun bertaubat nasuha. Itu yang cerita sebenarnya dulu lah. Mungkin betul cerita dia ini kan. Jadi kita pun cerita bahwa Allah itu Maha Pengampun. Jadi marilah kita sama-sama bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taubat bersungguh-sungguh lah. Ini taubat sambal belacan. Taubat sambal belacan. Yaitu taubat nasuha ini adalah dalam yang saya baca tadi ya. Taubat nasuha ialah taubat yang sebenar-benar taubat dan bersungguh-sungguh serta menyesal dengan segala dosa dan maksiat yang tersebut. Kita berjanji pada diri sendiri agar kita tidak mengulanginya lagi. Dosa dan maksiat itu.
bagi memastikan hidup kita ini lebih bercahaya, nurullah, bercahaya ain, dan mengelakkan kita mengulangi kesalahan yang sama, kita coba cara ini. Pertama, bersahabat dengan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bersahabat kepada orang yang baik-baik sahaja, bersahabat kepada orang ulama, carilah mereka ini yang hebat-hebat. Biarkan pegang mereka betul-betul, kata Imam Syafi'i. Mendapat seorang sahabat yang betul-betul hebat, pegang betul-betul. Pegang, yang memberi nasihat Anda kepada, jika saya melakukan kesalahan, dia datang dan mengatakan, ini salah, ini salah, ini salah dalam agama. Salah bertentangan agama. Imam Syafi'i beritahu, peganglah mereka ini erat-erat. Karena untuk mencari orang seperti ini mustahil. Imam Syafi'i juga telah maklumkan, apabila tuan-tuan kita hendak mengetahui, kita memperkatakan sesuatu yang betul, betul, benar, kata Imam Syafi'i rahimahullah, orang yang berilmu, mempunyai ilmu, dia akan berfikir, sibukkan diri dia untuk berfikir apa yang dikatakan oleh tentang kebenaran tadi. Tetapi orang yang jahil, dia akan tuan-tuan merasa marah. Jahil, orang akan merasa malah. Ingat, jadi kita ada pilihan. Jika ada orang menegur kita untuk kebenaran, kita ada dua. Sama ada kita ini jahil, ataupun berakal, ataupun bijak pandai. Ulang sekali lagi, orang yang bijak pandai, apabila dikatakan kebenaran di depan dia akan berfikir. Berdasarkan kepada bukti-bukti yang ada. Tapi jika orang yang jahil dikatakan sedemikian, maka dia akan marah. Ingat, itu kata Imam Syafi'i rahimahullah. Kedua, elakkan berada dalam keadaan bersendirian. Orang kan syaitan datang tuh, Allah. Bisik sini. Ketiga, hendaklah sentiasa membaca buku-buku agama. Baca buku agama lah. Dan berguru dengan guru-guru agama. Sesatkan. Adakah betul kalau kita membaca ini, guru kita adalah syaitan, kalau tanpa berguru? Membaca buku tanpa guru adalah syaitan. Betul nggak tuh? Allahu a'lam bishawab dan rompan. Jadi bagus kita berguru saja. Kalau guru-guru yang hebat-hebat. Yang keempat adalah hadirlah kuliah, majlis-majlis ilmu di masjid. Walaupun ada yang berbayar, sekarang ini online saja. Bayar sajalah. Fisabilillah. Fisabilillah, tuan-tuan, banyak cara dia. Tapi menuntut ilmu, tapi mengajar ilmu, fisabilillah. Itulah fisabilillah. Kelima, salat berjamaah. Salat berjamaah. Sekarang zaman Covid, berjamaah, salat Jumat 30 orang, benarkan kan? Allah. Tapi berjamaah buat di rumah, di musala, boleh. Yang keenam adalah amalkan perkara sunat seperti salat sunat, puasa sunat, apa lagi? Sunat sedekah dan sebagainya. Jangan tinggalkan yang wajib lah. Jadi adik-adik yang berada di sekolah, ingat bahwa Allah Subhanahu wa taala pasti mengampunkan dosa kita, walaupun dosa kita sebesar bumi. Allah tetap akan mengampunkannya. Seperti gini ya, tuan-tuan, pahala ini tidak akan pernah hilang. Yang hilang, kita buat sebesar zarah, itu tidak akan hilang. Allahu Akbar. Tapi buat kejahatan sebesar bukit, itu 3 bukit sebesar gunung, sebesar bumi ini, Allah akan ampunkan dan jadikan dia sebagai debu yang berterbangan apabila kita taubat nasuha. Ingatlah dan percayalah bahwa Allah SWT itu Tuhan kita, dan dia akan, Allah Maha Pengampun, Allah yang bagi kita pahala, Allah yang bagi kita dosa, Allah yang hapuskan kita punya sakit. Dan seandainya kita melupakan niat untuk melakukannya lagi, yang dosa-dosa tadi itu kan, lupakanlah niat melakukan dosa-dosa itu. Ingatlah adik-adik, rekan-rekan, walaupun kita ini merasa sedap melakukan dosa di dunia ini, sebenarnya melakukan dosa di dunia ini bukannya sedap pun sebenarnya, tidak. Melakukan kebaikan itu yang paling nikmat sebenarnya. Kita tolong orang, kita sedekah, tolong orang, kita berzikir. Dan Allah Subhanahu wa taala, salat itu cuma 5 menit. Zikir itu 40 menit. Oh subhanallah. Teman-teman, berkasih sayang dengan anak-anak di rumah itu adalah kebaikan. Memukul anak-anak itu satu keburukan kan? Allahu Akbar, satu keburukan. Jadi
Itu kan tidak bagus. Kalau yang memukul kan, tapi kalau kita bagi nasihat, sholat sama-sama, maka ramai-ramai, berdoa, kita ajar tentang Islam, ajar tentang akhlak dan adab, subhanallah. Dan insya Allah teman-teman kita akan berjaya masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala bersama-sama, insyaallah kita sama-sama mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian tentang tajuk belacan. Tadi kan belacan kan cerita tentang belacan. Terus sebenarnya adik-adik dan rekan-rekan ingatlah bahwa Allah itu Maha Pengampun. Di TV ini saya gunakan screen hijau. Jangan lupa subscribe Kirana Studio. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik itu dari Allah Subhanahu wa taala, kurang lebih dari diri saya sendiri. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi. Mas